Gudden Owend am Apart Spezial. Nodeems d'Ministesch Carole Dieschbourg iwwer d'Gaardenhaischen-Affär getrollt ass an iwwerraschend hir Demissioun ugekënnegt hat, muss elo d'Chamber sech mat der waarmer Gromper erëmschloen. De Récktrëtt vun der Madame Dieschbourg war jo doduerch ausgeléist ginn, well de Parquet den Dossier un de Krautmaart weidergereecht hat fir Stellung ze huelen. An dat well d'Chamber eleng e Regierungsmember kann ukloen. Dat bedeit also, dass d'Chamber d'Roll vum Parquet iwwerhëlt an eventuell eng Mise en accusation kann an d'Weeër leeden, wat äusserst ëmstridden ass. Déi nei Verfassung huet dat iwwregens geännert. Mee well déi al Verfassung weiderhin a Kraaft ass, läit de Ball elo bei den Deputéierten. De fréiere Procureur vun Dikrech Jean Bour huet sech an déi däreg Texter geknéit a spuert um Mikro vum Marc Thoma net u Kritik, well dee verquacksten ale Verfassungstext schonn laang hätt misste geännert sinn. Wat mech natierlech verwonnert huet, dat waren d'Ursaachen, déi ugefouert gi sinn. D'Ministesch, déi Fra war, huet mech e bëssen erënnert un déi däitsch Familljeministesch, natierlech opgereegt, wat ee versteet, gëtt och als Ursaach, datt se elo hir Immunitéit Jo, kënnt opginn. Ech hunn direkt mech gewonnert, vu wegen e Minister, dee vun Immunitéit schwätzt an dann nach vu Verzicht, an dann, well e jo demissionéiert hätt. Ech konnt mir dat net zesummereimen. Ech konnt mer och net zesummereimen, wéi e Minister owes gesot huet, jo, fir déi betreffend Kollegin war dat jo mënschlech relativ Penibel an dramatesch, mee se wär, se hätt jo elo an deem Sënn de Problem geléist, datt se kënnt bei d'onofhängeg Justiz goen, hir Erklärunge gi wéi jiddwereen an dann esou weider an esou virun. Parteikolleeg hunn och dat datselwecht gesot. Jo, domadder, dat war vläicht alles gutt gemengt a séier, mee séier gesot, wou ech mer awer du scho brühwarm meng Bedenken hat, also iwwert wou ee seet, jo elo ass jo de Wee fräi, elo ass kee Problem méi, demissionéiert, elo elo si mer do chambersméisseg aus dem Schneider. Kann ee vläicht dovun erausgoen, datt d'Madame Dieschbourg vläicht schlecht juristesch berode war an eng Iwwerreaktioun hat, wéi se esou séier erausgeklommen ass. Am Fong geholl hunn ech verstan, ech hunn dees doe genuch, ech wëll dat do net méi matmaachen. An datt dann e bemol esou e juristescht Argument, firwat och ëmmer, spillt. Also ech weess net, opgrond vu wat fir enge juristesche Consideratiounen d'Madame Dieschbourg mat op de Wee kritt huet, ob se sech der gi loosst huet, ob se sech keng gi loosst huet a wien se ginn huet, dat, dat weess ech net. Dat Eenzegt, wat ech just fonnt hunn, dat war, datt um Niveau vun der Chamber, menger Meenung no, a vläicht och esouguer vun der, vun der Regierung a vum engem Premierminister, net nëmme vun elo, mee vun enger gewëssener Zäit, wéi ee, wann een do dervun ausgeet, datt déi al Texten, déi, wann ech elo richteg gesinn, vun 1868 sinn, datt ee geduecht huet, se daachen zwar näischt, mee et geschitt jo näischt. Dat ass ongeféier wéi deen, dee seet, ech brauch keng Haftpflicht fir meng Kanner, déi stiichte keng. Wann awer eng, ech mengen, Vorsicht ist die Mutter der Porzellankiste oder esou an deem Genre, do hätt ee sech misste soen, jiddwereen an der Chamber an och ausserhalb huet Recht oder ass vläicht méi deem gehollef, wa mir als Chamber soen, mir hunn déi al Texten, mir wëllen se och änneren. Wéi laang wëlle mir déi do schonn änneren? Elo si mer esou wäit. Dat do ass also en Auslafsmodell. Mee firwat net higoen, d'Texte si bei de Belsch ofgeschriwwen ginn, d'Chamber sech eens ginn, wa mir eng Affär kréien, Da verfuere mir esou. Da geet et net, fir datt deen ee seet, mir si keng Justiz, mir setze keen en accusation. Jo, wann awer an der Verfassung steet, d'Chamber géif dat misse maachen, an d'Chamber seet, mir maachen et net, jo dat ass jo Stroffräiheet fir d'Ministeren. Kënnt jo, dat kënnt deem jo gläich. An do hätt ee missten e Plang B hunn, also wann awer elo sollt eppes esou sech presentéieren, da verfuere mir folgendermoossen, well do stinn am alen Text steet, dass d'Chamber d'Recht huet fir e Member vun der Regierung ze accuséieren, an da steet am Artikel an den Iwwergangsbestëmmunge vun deemools, jusqu'à ce qu'il soit pourvu par une loi. La Chambre des Députés aura un pouvoir discrétionnaire. Dat heescht, kuerz a gutt, d'Chamber mécht do, wat se wëllt. Se motivéiert jo net, se stëmmt jo, se stëmmt neen, esou oder esou. Dat beinhalt zwou Saachen. Éischtens ka se jo decidéieren, näischt ze maachen, mee se kann awer och nei Verfeelungen engem erfannen, déi net onbedéngt gläich si mam Code pénal. Huelt zum Beispill Vetternwirtschaft. Dat ass eng Notioun, déi et an eisem Droit pénal, de Favoritismus, deen et net gëtt. Wann awer elo d'Chamber déi Texten do kënnt applizéieren, da giff, da giffen se soen, dann däerften se laut deenen Texte soen, ah, mir kreéieren elo fir dee Minister do eng nei Strofdot, Favoritismus, se huet do Parteikollegen favoriséiert. Dat geet jo géint all Rechtsempfinden hautdesdaags, wou jo awer d'Strofdot nëmme ka bestrooft, d'Non-rétroactivité vun de Loi pénale. Dir kënnt net soen, hei, lo kreéiere mir fir dech eng nei Strofdot, déi muss virdrun am Gesetz virgesi sinn. Also Dir gesitt, dat do ass schonn och ee Punkt, wou et guer net geet, déi diskrétionär Dat ass hautdesdaags net méi ze applizéieren. An dat war och gewosst, well wann Dir den Procès équitable kuckt, wou jo d'Phas vun der Instruktioun a vun der Accusatioun e wichtegen Deel ass, an Dir gitt iwwergitt déi engem politeschen Organ, jo dann ass Äre ganze Prozess kënnt viciéiert ginn. Also d'Chamber hat schonn net Onrecht, wa verschidde Leit gesot hunn, mir setze prinzipiell keen an Accusatioun. Mee wat dann? Wat dann, wann e Minister eng Strofdot begeet? An dat muss jo net Mord sinn, dat. Mee an eisem konkrete Fall elo hei, do war eng waarm Gromper. De Parquet gëtt den Dossier an d'Chamber, ne? Dat si awer Fakten. Jo, d'Gromper ass an. Dir schwätzt jo dack vu waarme Grompere wa keen se richteg wëll. Mee de Parquet däerf net. Et steet jo awer an der Verfassung, de Parquet kann, de Parquet ka kee vun de Ka, kee Minister vun de Casiere zitéieren. A mir hate jo an den leschte Joren Affäre genuch, wou een sech hätt misste soen, Oh, komm mer kucken iergendwéi eis eens ze ginn iwwer eng Prozedur, déi mer kënnten am Kader vum ale Gesetz, vun der aler Verfassung iergendwéi eng Gangaart maachen, well et wär jo och wichteg fir e Minister gewiescht ze wëssen, jo wann ech dann elo meng Demissioun ginn, sinn ech dann de Volet Chamber elo lass oder riskéieren ech awer, och wann ech demissionéiert hunn, nach mussen déi Prozedur vun der Chamber matzemaachen, wou d'Chamber jo äusserst embêtéiert ass, well se wëssen, datt se leschten Enns näischt kënne maachen an dann awer musse maachen, well soss näischt gemaach ka ginn. Mee dat do ass jo eng Saach, déi ass jo, wéi Der sot, schonn iwwer Joerhonnert, iwwer 100 Joer bekannt. An do sëtze jo awer och eng Partie Deputéierten an der Chamber, déi vu Professioun Affekote sinn. Dir als Procureur wosst dat do jo och scho laang, ne? Jo, als Procureur musst Der et wëssen, well wann do nuets op eemol d'Police urifft a seet, mir hunn hei an enger Alkoholkontroll e Minister, deen huet misst, oder dee wëllt net blosen, well e seet, hie kënnt nëmme vun der Chamber an Accusation an esou weider an esou virun, sou nuets um zwou Auer, an de Substitut seet sech, mä dat do gëtt eng Staatsaffär, komm ech ruffen emol de Procureur un. Well do ass mat deem Wuert do, le droit de mise en accusation, do ass néierens gesot, wat dann am Virfeld geschitt. An der Belsch hate se emol vu kuerzem e Minister vun enger Regionalregierung, deen ugeklot ginn ass, seng Fra dout gemaach ze hunn. Also ech mengen, bei eis sinn et ewéi esou dack dervun ausgaang, e Minister begeet keng Strofdot. Basta! Da brauche mer also keng Prozedur. Mee de Problem ass deen, en ass jo och gesi ginn, duerfir sinn nei Texten. Gemaach ginn, déi jo elo plus ou moins esou gutt ewéi an dréchenen Dicher sinn. Et sinn also Leit, déi et wëssen, mä ob natierlech déi et wëssen, déi et betrefft, d'Ministeren. An déi geet et net nëmmen duer, datt een e Coursen iwwert de Cours de déontologie gëtt, et misst een hinnen och déi heite Saache soen a vläicht sech bei de Belsch inspiréiere loossen. Duerfir ass d'Chamber jo, déi ginn elo op dünnem Eis, Menger Meenung no Schratt fir Schratt vir. Lo kucke se mol den Dossier, dat heescht, se soen, jo, si wären zoustänneg. Si soen och, den Droit d'enquête läit bei eis, wat den Droit d'enquête jo awer eppes ass, wat sech un déi Accusatioun liéiert, well et geet net nëmmen duer fir ze soen, mir accuséieren, et muss ee jo och wëssen, wat am Dossier ass. An do seet d'Justiz op eemol, dat do geet, wann eppes hei schif gelaf ass, wann, dann ass et d'Minister, Ei, wann ech gelift, Chamber, Dir sidd zoustänneg. Jo, d'Chamber seet jo, mir sinn awer kee Geriicht. Kann een nëmme soen, et steet awer an der Verfassung. Wa se elo natierlech den Dossier emol kucken, ech weess elo net, wat derbei erauskënnt, dat heescht, se gi jo awer zou, datt si am Kader vun hirem Droit d'accusation, dee se net onbedéngt wëllen ausüben, jo awer och den Droit, et geet jo net ëm eng Enquête parlementaire, dat wär eng aner Méiglechkeet gewiescht, do geet et ëm politesch Responsabilitéit, hei geet et ëm Strofrecht, si Strofdote geschitt, majo da gi mer elo mol kucken, mir kucken den Dossier a wa mer feststellen, datt näischt datt et vläicht net ganz klug gemaach ginn ass, dët oder dat, ech kennen den Dossier jo guer net, da kënne mer soen, mee deen Droit ass discrétionnaire, mir, mir klasséieren déi Affär do. Dann hu se d'Verfass, déi al Verfassung hu se verfollegt an se hunn. Gëtt jo e Beispill, Causa Krecké, ne? Ech, jo, d'Causa Krecké, an da gëtt et och d'Causa Röhme. Wat huet Äre Kolleg Rob Röhme probéiert, fir vrun de, vrun de sougenannten ordentleche Geriichter, dat heescht do wou d'allgemengt Recht géint e Bierger X gemaach gëtt, fir do een ze fannen, E wosst jo och, datt e kee géif fannen, mee de Problem war fir ze weisen, hei Jongen, dee System do, dat, dat geet jo net. D'Chamber seet, Ë-ë, do erreechen ech jo näischt an ech klappen iwwerall un de Geriichter un, ech gi bis a Kassel, ech maachen alles an do kréien ech gesot, hei Artikel 82, mir sinn net zoustänneg. Hei hätt dat jo och, well ech mengen d'Saach léist sech op, wann hei gesot gëtt herno, jo, 't ass keng, 't ass am Fong geholl awer keng, kee, kee, keng, kee strofbaren Tatbestand. Mir kréien och, kreéieren och elo keng nei Strofdot, wat jo d'Mënscherechtskonventioun an eis eege Verfassung. Ma et geet jo ëm Prise illégale d'intérêts, ne? Jo, ech weess et net, wat se do, ech, et misst een den Dossier. Dat schwieft elo mol duerch de Raum esou. Jo, et misst een dat genau awer elo, et misst een do den Dossier kennen. Duerfir ass déi Approche jo net falsch, fir ze soen, elo kucke mer den Dossier. Well de Problem entsteet, wann e bemol sech giff handfest Elementer erginn, wou Der gifft soen, jo, dat do ass eng Strofdot, dann, fir dann ze soen, mee mer maachen näischt, dat kënnten se, se hunn den Droit discrétionnaire, eng Diskretioun, déi et jo haut am ëffentlechen, am Verwaltungsrecht net méi, net gëtt. Et gëtt praktesch keen diskretionär Recht méi. Et muss ee motivéieren, et muss een Ursaachen hunn, et muss een hei, et muss een do. Et kann een net einfach soen, mir, mir maachen näischt, well mer, well mer schlecht dru sinn. Also, wéi gesot, ech kennen den Dossier net. Ech weess net, ob do elo eng konkret, et kann een natierlech, wann Dir sot, et geet op Prise illégale d'intérêt, am Dossier soe mer jo, an deem Dossier do ass do guer näischt. An de Problem ass just, elo hunn ech och erëm d'Press nach emol héieren, jo, De Chambersbüro, deen hätt d'Justiz chargéiert, fir d'Ministesch ze héieren. An dann héiert een awer kuerz drop, d'Chamber hätt d'Police judiciaire chargéiert, se ze héieren. Jo, dat sinn awer elo zwou Paires de manches. Wann eng Chamber seet, ech brauch hei e Gesell, dee mer hëlleft, PJ, jo, déi. Do chargéiere mir déi. Awer dat ass awer eppes anescht, wéi wann een engem Parquet schreift, ech chargéieren Iech Parquet, fir deen do héieren ze loossen. Da kann de Parquet ëmmer soen, Ma jo, ech, et deet mer leed, ech sinn net Ären, ech sinn net dofir do, fir Iech Kommissiounen ze maachen. Also ech weess och elo do guer net, wéi de leschten Wuertdingen ass, à moins datt d'Chamber hätt sollen higoen a soen, do hätte se och scho kënnen emol vrun enger Zäit sech eng Prozedur ginn, déi am Aklang gewiescht wär mat engem Procès équitable, a soen, jo da maache mir eng Spezialkommissioun, setze mer an, déi dee Betreffenden héiert. Hätte se, kënnten se vläicht maachen. An dann huet dee Recht op en Affekot. Jo, ech mengen, do, do ass dann op eemol de Flou artistique. Oder besser gesot, de Flou politico-juridique, ne? D'Madame Dieschbourg ass elo nëmmi Minister. Ma jo, jo, se fält natierlech elo tëschent zwee Still, ech wëll net soen an den Dreck, well och mat där neier, mat deem neien Text, jo, also ech mengen, et geet jo offensichtlech, esou wat ee ka spieren, drëm, fir wann eppes geschitt wär, Deen Tatbestand, deen ergëtt sech aus hirer Funktioun als Minister, net elo well se privat voll mam Auto gefuer wär oder well se, ech weess net, hire um privaten Niveau eng Strofdot begaangen hätt, déi näischt mat hire Funktiounen ze dinn hätt. Well wann et wär, da wär et eben, an duerfir huet jo och Organisme wéi de Greco, D'Commission de Venise, déi hu scho vru Jore gesot, Ma schaaft dat do dach nëmmen of. Wat konnte mir do soen? A jo, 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 mir, mir wëssen dat do, dat ass och an der Maach. Mee ech hunn dat nach, ech weess net, vru, vun 10 Joer hu mir dat schonn, konnte mir rouegens Gewëssens soen, jo, dat soll of, dat, dat, dat gëtt envisagéiert. Dann ass gesot ginn, jo, dann dreift dat weider. Dir sidd natierlech ni, ni Meeschter iwwert d'Evenementer. Wann awer do op eemol déi, déi Saachen do geschéien, wéi Dir sot, klack, mueres hei seet een, ech demissionéieren, fäerdeg, da kënnt Der net soen, da, jo, dann, da sidd Der ebe confrontéiert mat deeër Situatioun, wéi Der se hutt. Dat neit Gesetz, Verfassungsdispositiounen, Déi soe jo och, datt d'Regierungsmembere strofrechtlech responsabel sinn fir déi Akten, déi si an hirer Fonctioun maachen. Fir déi privat souwisou. Hei geet et drëm, fir d'Funktioun als solch ze, datt een net ka soen, Minister, du hues mir eng Politik elo hei applizéiert, déi mir net gefält, lo maachen ech do elo mol eng Strofdot dodraus an ech maache Plainte géint dech um Parquet oder befaassen den Untersuchungsrichter. An da kënnt eng eng Restriktioun awer, Seul le ministère public peut intenter et diriger les poursuites. Dat ass jo emol kloer. Dat heescht, um Niveau Enquête ass et do och de Parquet, mee de Parquet eleng. Dat heescht, do ka kee Bierger entweder eng Citation directe maachen oder sech Partie civile beim Juge d'instruction constituéieren. Do gëtt nach gesot, jo, mee opgepasst, dat bleift awer nach, well mer mussen e Minimum vu Schutz hunn. An déi, déi Poursuitte vum Ministère public eleng, wat jo eng Ausnam ass, déi kënnen och, déi spillen och fir déi, fir déi Akten, souguer nodeem de Minister seng Funktiounen en Enn kritt hunn, dat heescht niddergeluet hunn. An do gesitt Der jo och elo bei deem neien Dénge wär et, wann et Actes de fonction si reliés à la fonction an Dir demissionéiert, da bleift déi Spezial, net d'Chamber zoustänneg, mee dann ass et nach ëmmer nëmmen de Procureur eleng, dee kann Iech Poursuitte maachen. Här Bour, Dir waart jo laang Joren Procureur. Dir sidd jo en alen Hues a Saache Strofverfolgung. Wéi hätt Dir, wann Dir deen Dossier do um Dësch leie gehat, wéi hätt Dir operéiert? Jo, et hänkt natierlech dervun of, wat fir en Dossier. Dir hutt Dossieren, wou ee wéi. Gaardenhaissendossier. Majo, ech, wéi gesot, ech kennen deen net, oder wéi Krecké, wou näischt elo Ech hunn Iech jo elo scho gesot, wann, stellt Iech vir, e Minister iwwerrennt, ass an en. Autosaccident verwéckelt, wou et vun Ufank u feststeet, datt en ze séier gefuer ass. Dir musst jo awer, Dir kënnt net, Dir kënnt als Procureur do awer net zu der, zu der Police soen, ah e Minister, lo, lo gitt Der guer net op d'Plaz. Do hätt ech d'Tendenz gehat fir ze soen, mä lo kucke mer emol, ier mer wëssen, Minister hi, Minister hier, lo gi mer emol kucken, wat geschitt ass. Dat, an dann, bemol, wann et heescht, et geet elo Minister, da soe den Dossier huelen a soen, esou wéi hei och geschitt ass, Hei, dat doten deet mer leed, den Droit d'accusation, wann Dir elo mengt, dee Minister wär ze séier gefuer an deen hätt do dee Foussgänger do um Foussgängersträife verletzt, dat ass elo un Iech ze spillen. Mä, Här Bour, wéi geet déi Geschicht do aus? Keng Ahnung, wéi se kënnt ausgoen. Dat hänkt elo ganz dervun of, wat am Dossier dran ass. Wann näischt dran ass, et geet jo elo de Moment, de Sträit ass jo, jo, de Sträit, wou d'Madame Minister seet, ech géif gär gehéiert ginn. An ech géif gär gehéiert gi vun enger onofhängeger Instanz. Da soen ech, dat wär elo emol schonn, dann gëtt dann nëmme vu Justiz geschwat, mee bon, wien dann? Dee Sammelbegrëff, dee läit mer och guer net. Da giff de Parquet, deen ass, sou kënnt ee soen, hei dann, da waarde mer bis Är Verfassung a Kraaft ass. Bon, mee dat huet jo, do gitt och kee Minister sech d'Fangeren dru verbrennen. Jo, mee da giff de Parquet giff se héiere loossen an dat kënnt jo och dann elo d'Chamber maachen. A wann déi, de Problem entsteet, wann déi feststellen, datt et tatsächlech eng Indizien, wou der bei engem, bei Iech oder bei mir giff gesot ginn, dat do sinn Indizien, wou de Parquet giff poursuivéieren. An d'Chamber ass Meeschter. Absolut, a seet jo awer schonn, mir, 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 mir loossen déi Prozedur do net spillen. Dat geet esou laang riicht, wéi een net zur Konklusioun kënnt, datt ee muss zum Bierger soen, mir maache keng Accusatioun, obschonn datt am Dossier Elementer vun enger Strofdot sinn. Dat wär natierlech méi, Méi domm, dann der direkt soen, jo, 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 mee dat ass kee Problem, mir hunn an engem hallwe Joer hu mer nei Texten. Ech weess et net. Dat hänkt, dofir kennt een den Dossier och, den Dossier net, net genuch. Wou ech awer mengen, an dat ass d'belsch Jurisprudenz, déi dat seet, an d'Chamber huet jo och net de Contraire gesot, si nennen dat zwar elo, den Droit d'enquête läit bei eis, mee en vue vun enger Net well den Droit d'enquête bei hinne läit, mee well dat en Anhängsel ass vun hirer Pouvoir discrétionnaire vum Mettre en accusation. Ier mer dat maachen, gi mer emol kucken, wat lass ass. Dat heescht, mer kucken den Dossier a mer héieren déi, déi wëllt jo gehéieren, jo da maachen, dat versti mer och, dann da maache mer dat. Dat heescht, se ginn op dënnem Äis weider. Vläicht léisst dat Ganzt sech in Wohlgefallen auf, mee et ass net, well de Minister an hir Parteikollege mengen, d'Chamber wär do aus dem Schneider, datt dat och esou ass. Dat huet mech vun Ufank un, hu ech dat hat ech lech gesot, hues du, hues du iwwerhaapt, ka sinn, dass de alles falsch verstanen hues, et hätt ee jo kënne soen, mir wëssen et net, wann een eppes net weess, sinn ech ewell, also hautdesdaags esou wäit, da soen ech, ech mengen, et kënnt emol sinn, vläicht, mä awer net, also et ass jo elo alles in Butter. An dat ass och zum Deel der Chamber hir Schold, well déi hätten do hir Façon de procéder vläicht sollen éischter als Plan B opleeën, datt och d'Ministere gewosst hätten, wann ech demissionéieren, bleiwen ech awer fir verschidde Saache muss ech nach ëmmer bei d'Chamber goen. Jo, dat ass, ech weess jo net, wéi et elo, ech weess jo elo guer net, et ass gesot ginn, jo, mar kënnt dann de Büro zesummen an de Büro seet dann, jo, mir mengen, mee dat soll d'Plenière diskutéieren. Wa mir natierlech weider näischt méi maache wéi Covid. An esou Saachen, dann, da geet, da, da komme mer net virun. Da komme mer an de Wahlkampf an dann, jo, ech, also wéi gesot, d'Welt geet net, geet net ënner, wann, do muss dann ebe jiddweree seng sougenannten Responsabilitéiten iwwerhuelen, woubäi ech e Kolleg hat, deen huet ëmmer gesot, wann e Politiker sot, Mir iwwerhuelen eis Responsabilitéit, da sot deen ëmmer, dee wäert sech wonneren, en huet se scho laang. Jo.